Salmo 35. Ipakimalo nga pakiddaw ta ufun. Tubangam mo danuri imanubang nyakan afu. Danuri imakigera nyakan ay arubangam mo. Ikalatag ana armas mo ay emmo apan. Ay karito emma nga na kuragan. Iwatay ay itayag mo nga na. Ikanam nga nagapa ipika. Tamaddadag nyakan nga tutulay ira. Itabam tu palyaramma nira. Mafu na kuan anna may pasiranan. Imaya ira nga mamapatay nyakan. Magatras anna magulugulo paray. Imay gatagato nyakan nga tutulay. Kunna may padapadag ira na kuan nga ipa. No ianghel na yafu ay dadaggan na ira. Maribbo anna maduya paray ilakarad da. Tapad daddag na anghel na yafu nira. Nangipay ira ta silong awan tu gafu. Tapeno yaw ikagafu takku. Nakokog ira ta abu nga aralam. Nga ikusangaw nga katagatan. Ngem kadaralad da nga aryad da amuno ka. Ta silu da ay ira imagafu nagapa. Ira mismo imataga ta abu nga kinokog da. Megafu ta yafu ay magayaya nga. Mapalupagya nga ta pinalyag nga. Kagyak kuno ka ta napafutu. Sini paga ikagitam afu? Iyego mo imakafi ta masikan ira. Iyego mo ipobre ta manatazi nira. At testigo to kontra nyakan imarakay ira. Ipaliwa da nyakan iaryak ko ang muvuluvuga. Imapyanga kingwa ay balat tada tamarakay. Tataki na nono ko ay kagita imatay. Ngem nadarad da mga turi tanataki ira. Ana aringa nga kiminan vuluvuga. Nakumag nga tapangidasal ko nira. Takun na pangidasal ko. Takofuk ko ono wagi lagapa. Tadaddam ko. Aga kumag nga mabino nga. Akun na tangitak ko. Iyena lagapa. Salmo 35.